Tele lava suiga o Samoa sole. Te manatua lava le sisigafua muamua. Ea le sisigafua? E sisi le fua, o la ou te tu i autafa, faalogo atu le a sisi koe ma. O le taimi la na tamai menti a oe a. Ae te iloa oe, faapena uma lava lagona na oo ia matou. Taimi na matou siia i luga le ipu o le 7 i Hong Kong, 93. Ia ua leva lena ipu, ai ua elea, 2010, siamupini le ipu o le lalolagi. O lima nei na siia i luga le ipu. La la tou siia le ipu o la foi te tu i talaga o The Rock i luma o le fale o le Malo. It's a privilege and an honor to be Samoan. If you smell what The Rock is cooking. Oh, rock and roll. O lau flavor lena. E iloa la le taimi o le Visi Samoa. O lau tama na ua le kikala. Ua, ua. E le i sau au le Visi Samoa. E te le iloa leaga e te mosi. Leaga o au na pomuga mai na hairstyle le Visi. Iori a koe na tutupu laulo laulo. Soli, kele alu a pesto a, ae mo'i a le taula. True story a le taula. 100%.